A yw haemodialysis yn y cartref yn anodd i'w ddysgu? Gall peiriannau dialysis edrych yn brawychus a chymhleth, ond mae llawer o bobl sy'n cael dialysis gartref yn dweud nad yw'r peiriannau'n fwy cymhleth na defnyddio ffonau symudol clyfar ar ôl i chi ddod i arfer â nhw. Dyn ni ddim yn disgwyl i chi fod yn hyderus ar unwaith, dyna pam mae'n tîm Haemodialysis yn eich hyfforddi i ddefnyddio'r peiriannau dialysis a rhoi cymorth i chi gartref pan fyddwch chi angen.